Merhaba arkadaşlar, benim adım Rüya. Bugün sizlerle bir bilgide bulunacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz ki bu dönem çok hasta olanlar var ve genellikle balgam ve balgamları var ya da öksürüyorlar. Onları çözmek için doğal bir ilaç bulduk. Yani araştırma ekibi değil, ben yani kendim buldum. Genellikle Instagram'dan buluyorum arkadaşlar bunları. Bir tane cevizim var elimde gördüğünüz gibi. Bu cevizin orta kısmında bunlar. Şöyle bir kırayım şu. Eğer bunu oruç zamanında izliyorsanız sakın izlemeyin diyorum. Çünkü pek kabul etmiyorum. Ceviz varsa bunu yapmayı öneriyorum. İşte içindeki şeyi alıyoruz. Şöyle bir şey. Gördüğünüz gibi bunu suya koyup erittikten sonra balgam ve öksürük sökücü icat ediyorsunuz arkadaşlar. Size sadece duyuruda bulunmak istedim. Yani eğer balgamınız olursa öksürüğünüz başlarsa, öksürmeye başlarsanız bunları yapmayı unutmayın. Şöyle şunu göstermek düştü. Ama pis olmasın. Şöyle göstereyim size. Bunu alın ve sonra da suyun içine koyun. Sıcak su, soğuk su ama sıcağı önemli olarak öneriyorum. Sıcak suyu alın ve bunun içine koyun. Yanlış söyledim. Bunu alın, sıcak suyun içine koyun. Eritin sonra için. Tadı kötü olabilir ama gerçekten balgam ve öksürüğünüzü söküyor. Bu gerçek bir şey yani. Bunu değiştiremezsiniz. Bir de hemen kırılıyor böyle iskelet gibi bir şey. Sanki bunu sağlam tutan şey o. Ceviz de güzelmiş. Neyse arkadaşlar. Arada bir ceviz de yutmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.